ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอินโดนีเซียนะคะเออเดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่นะคะ nanti tunggu dulu ya Pak ya อาจารย์พูดพินดาเข้ามาแล้วใครอีกคะเดี๋ยวเราปิดเสียงก็ได้นะฟังหัวดังมันจะได้ไม่ตรงใครอีกชุติกานันชา sudah berapa orang sebentar ya ini masih nunggu mahasiswa saya Nggak apa-apa. Biasanya kalau panggilannya kalau Bu gitu, kalau versi Thailand apa, Mbak Suhaili? gimana Kalau di Indonesia kan Bu Prima, ya Bu Suhaili. Kalau di Thailand bagaimana menyapanya? kalau di Thailand acan acan itu Ajar, dosen ya oh, ajar gitu ya. ini begitu acan prima begitu ya kami salah sudahแล้วไอเจ็ดสามนี่ใครคะเดี๋ยวอาจารย์จะได้เช็คชื่อให้ ภูริศครับ อ๋อภูริศเราไม่เปลี่ยนชื่อเลยนะเปลี่ยนชื่อให้หน่อยเร็วนักวินดาไม่มาเรียนในห้องเหรอคะวันนี้วันนี้ชลดามาไหมคะวันรุ่งชลดาดูก่อนใช่ไหมพอเราเหลืออีกไม่กี่คาบแล้วนะคะจริงๆวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วแหละแต่ว่าพอดีมีมหาวิทยาลัยในอินโดนีเซียเนี่ยเขาจะต่อกันมาใช่ไหมคะคุณยังฉันไปห้องน้ำมาแน่แล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะเรียนกับทางอินโดนีเซียนะคะคาบนี้แล้วก็เดี๋ยวคาบหน้าเราก็มาจบบทเรียนกันแล้วก็พร้อมกับบทเนี่ยก็สอบนะคะขึ้นไป
คุณยินเข้าซูมได้เลยให้มันมีจำนวนคนเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะเราเพิ่มเข้า2 นาทีเป็นไม่เข้ามาเข้าได้เร็วคุณลิฟเข้าเลย จะเรียกว่าไปรับแทนที่ไผ่โลไป ที่ไหนนะ ไปไผ่โลไปรับ อ๋อเดี๋ยวขึ้นอีกคนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นก่อนเอามันขึ้นบนนี้อยู่นะเสียงใช่ไหมคะ264ใครเอ่ยเอาเป็นยันนุษต้องไม่เขียนชื่อเหรอคะสนุกเลยแต่ว่าเสียงที่อาจารย์พูดมันไม่ขึ้น246ใครคะจอมเลยเดี๋ยวอาจารย์เช็คชื่อYa bisa langsung mulai terima Gimana, Mbak Suhaili? Sudah bisa? sudah bisa ini nanti akan dijoin lagi Ini anak-anak bisa on cam, Mbak Suhaili. อย่าบุรีเดี๋ยวให้เราเปิดกล้องนะคะพอดีว่าทางอินโดนีเซียเขาอยากเห็นหน้าพวกเราด้วยค่ะสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยอะไรเปิดกล้องนั่นแหละเปิดกล้องตั้งไว้ก็ได้คุณยันนุชเปิดเลยเลยลูกเดี๋ยวชุนดาเข้าจอยด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็เรียนไปด้วยกันอาจารย์เดี๋ยวเปิดกล้องนะคะวันนี้เราเรียนเปิดกล้องเนาะรุสลานเร็วครูรีบเปิดกล้องเร็วพอดีว่าเขาก็จะเก็บหลักฐานอะไรด้วยแบบถ่ายหน้าจออะไรประมาณนี้รอทั้งนั้นโดยรุ่งโอเคเปิดเร็วนักวิชา264นี่ใครเอ่ยคุณยานุชอาจารย์ก็ทักไว้คุณยานุชใช่ไหมเมื่อกี้โอเคอย่าเดี๋ยววันนี้เราเรียนกับทางอินโดนีเซียนะคะวันนี้ทางอินโดนีเซียจะมาสอนพวกเรานะคะแล้วก็ของพวกเราก็มีไม่เยอะแล้วนะคะเรื่องที่เราจะเรียนก็น่าจะมีอีกคาบหนึ่งวันจันทร์นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะจบบทเรียนสุดท้ายให้แล้วก็พร้อมกับผลในข้อสอบนะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราเรียนของอาจารย์อินโดนีเซียก่อนนะคะเรามาฟังภาษาอินโดนีเซียกันนะคะว่าเราเข้าใจแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอาจจะแบบน่าจะมีเข้าใจบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับอินโดนีเซียซาตูนะคะอะไรเดี๋ยวเปิดกล้องให้ทางอินโดนีเซียเขาได้ถ่ายรูปบ้างมาเลย Oh, ini presensi ya, Mbak? Bukan, ini nanti pretest, Mbak Suhaili. Oh, pretest. Ya, boleh mereka saya sapa dulu terus mengerjakan itu 5 menitan. Ya, saya sapa dulu ya. Oke, baik. Selamat pagi, teman-teman. Selamat pagi. Good morning. Selamat pagi, ya, Sheila.
Kalau dalam Selamat pagi. oke oke. Saya coba repeat please ya. Kalau dalam bahasa Indonesia kan menyapa selamat pagi teman-teman. Kalian jawab seperti apa? Selamat pagi. Selamat pagi. Selamat pagi. Oke, baik. Terima kasih Bu Suhaili, Ajarn Suhaili ya. Nama saya Bu Prima ya. Hari ini Bu Prima dengan teman-teman akan sharing, akan berbagi dengan teman-teman semuanya. Nah, di sini juga ada Bu Sisil. Selamat pagi Bu Sisil. Boleh menyapa teman-teman Bu Sisil? Selamat pagi, teman-teman. Good morning. Sawadee-krap. Saya Cecilia. Halo. Oke, baik. Hari ini ada Bu Prima, ada Bu Sisil, dan ada juga teman mahasiswa. Silakan boleh menyapa. Halo, selamat pagi. Baik, teman-teman. Hari ini Bu Prima, Bu Sisil, dan Mbak Rina, Mbak itu karena masih young ya, still young. Kalau Bu Prima dan Bu Sisil sudah menikah ya, jadi dipanggil Bu begitu. Bu Prima, Bu Sisil, dan Mbak Irma, Mbak Rina akan bersama teman-teman untuk sharing tentang communication ya di masyarakat Indonesia. Sebelumnya, Bu Suhaili bisa dibantu teman-teman mengisi link pretest yang ada di chat Zoom. Sudah ditaruh. Ini 5 menit, 5 minutes ya. Boleh dijawab pakai bahasa Indonesia, bahasa Inggris, atau bahasa Thai, Bu Suhaili. เราจะมีพรีเทสกันนะคะที่เข้าถึงในช่องแชทนะคะก็จะให้เวลาเรา5 นาทีวัชรพรเข้าซูมเลยแล้วก็สามารถตอบเป็นภาษาอินโดนีเซียก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือภาษาไทยก็ได้ตอบได้ทั้ง3 ภาษาเลยแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะไปแปลอีกนะคะเราลองทำพรีเทสนะคะที่อยู่ในคอลัมน์แชทลองดูว่าทำได้ไหมนี่มันอยู่ในคอลัมน์แชทลองทำดูนะคะ5 นาทีนะคะ5 มินิไปini Pak Prima katanya tidak bisa masuk. Oh, tidak bisa masuk. Coba dulu. Ya, yang pretestnya. Ada nih Kak. Sudah. Ada nih Kak. Biasanya belum login Google itu.เขาบอกว่าให้login Google. Login Google-nya. Mbak Sisil, kita tunggu dulu ya, karena untuk loginด้วย Google ได้ไหมคะ ใช่ค่ะอีเมลอะไรก็ได้นะคะเราลองเข้าดู sudah bisa, Bu Suhaili? ได้อยากดีค่ะ โอเค ใครที่เข้าไม่ได้เราต้องล็อกอินอีเมลก่อนนะคะแล้วก็เข้าไปทำใช้อีเมลอะไรก็ได้นะคะแล้ววิสาราเข้าได้ไหมคะ เข้าได้ค่ะ โอเคนะคะใครเข้าไม่ได้บอกนะคะธนพรเข้าทำด้วยนะคะ
ให้เราทำ pre-test นะคะ ที่เข้าถึงในคอลัมน์แชทเนาะเราลองเข้าไปทำดูนะคะให้เวลาสักประมาณ5 นาทีนะคะ มันต้องล็อกอินด้วยอีเมลก่อนนะคะถึงจะสามารถเข้าไปทำได้ด้วยอีเมลก็ได้นะคะ เป็น pre-test นะคะ Ini jumlah siswanya berapa, Bu Suhaili? Saya lupa. Ajan Suhaili ya memanggilnya. Jumlah siswa saya 14 orang. Oh, 14 Ini orang. belum sampai ya. Ini sudah semua ya 14 orang. Sulit nggak ya bagi mereka ya? เสร็จแล้วกันเลยยังเสร็จแล้ว Diisi sebisanya. Kalau misalnya tidak bisa dikosongi nggak apa-apa. ตอบไม่ได้ก็เรียนไปก็ได้นะคะข้อไหนที่ตอบไม่ได้แต่ว่าเราสามารถตอบเป็นภาษาไทยได้นะคะเดี๋ยวพูดเลย อาจารย์ฮะยกตัวอย่าง small talk นี่คืออะไรนะครับ2 minutes ya. 2 menit lagi ya. Atau sudah selesai? ถ้าเราตอบไม่ได้เราก็เว้นก็ได้นะคะเดี๋ยวเว้นค่ะอาจารย์ดูให้ sebentar ya Mbak ini belum Oh ya.
ข้อเมื่อกี้นะคะที่เพื่อนเราถามเนาะที่เขาบอกว่าบาซาบาซีใช่ไหมใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นแต่ว่าเป็นคำพูดสั้นๆนะคะให้เราเขียนไปนะคะเป็นภาษาอินโดนีเซียก็ได้ภาษาไทยก็ได้เป็นคำพูดสั้นๆแนะนำว่าให้เขียน Sudah selesai, Bu Suhaili?ถ้าเราตอบไปแล้วก็โอเคนะคะวันไหนใครตอบเสร็จใครยังไม่เสร็จบ้างน่าจะเสร็จแล้วya sudah Baik, terima kasih teman-teman semua ya. Kita lanjutkan. Hari ini kita akan membahas tentang komunikasi lintas budaya yang dari pemahaman lintas budaya ya, cross cultural understanding ya. Nah, saya coba share screen ya, Bu Suhaili. Kelihatan apa tidak ya? Kelihatan Bu Suhaili? Ya, sudah kelihatan. Oke, baik. Baik, teman-teman, nanti kalau bingung bisa raise hand ya. Jadi di sini hari ini kita akan discuss about cross cultural understanding, tapi dalam komunikasi, dalam communication. Misalnya between Indonesian and ini ya, dan orang Thailand. Jadi orang Indonesia dan orang Thailand. Ya, I have Indonesian culture and you have Thailand culture ya, Bu Suhaili ya. Of course ada persamaan, similarities, dan ada perbedaan ya, ada differences. Maka ketika komunikasi seperti ini, kalau Bu Prima menyapa, halo selamat pagi, kalau orang Thailand menyapanya bagaimana Bu Suhaili? สวัสดีค่ะ Oh ya, tadi Bu Sisil juga mencontohkan ya. Ini sudah pernah ke Thailand Bu Sisilnya. Nah, jadi karena different culture itu kita harus mempertimbangkan, harus berpikir tentang budaya orang lain juga. Nah, ini biasanya yang menjadi problem tentang cross cultural communication ya, teman-teman. Maybe about religion, about food, about family system, kemudian space, expression, emotions, dan sebagainya. Ya, contoh-contohnya. Nah, kita harus harus perhatian pada culture ini karena nanti akan berdampak pada komunikasi. Kalau kita salah, kita bisa gagal dalam berkomunikasi karena apa yang ingin kita sampaikan tidak ditangkap baik dengan oleh mitra tutur. Mungkin Bu Suhaili boleh transfer ke Thai jika perlu agar persepsinya tetap sama. นี่เขาบอกว่าอะไรใครเข้าใจบ้างยังไม่เข้าใจนะคะเลยว่าเขาบอกว่าวิธีการพูดเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะคะ แล้วก็การที่เราใช้ภาษาได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจถูกต้องในสิ่งที่ผู้พูดเนี่ยพยายามที่จะสื่อให้ผู้ฟังเข้าใจให้ผู้รับสารเข้าใจใช่ไหมคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะมีหลายเรื่องนะคะเกี่ยวกับcommunication ใช่ไหมเกี่ยวกับการสนทนาประมาณนี้นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องที่เขาฉายเราดูเนี่ยนะคะเรื่องอาหารเรื่องศาสนาเรื่องอะไรก็หลายเรื่องมากนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเรียนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะอย่าง Oke, baik. Kita lanjutkan. Misalnya tentang postur, gestur ya, gestur teman-teman ya. Nah, gestur ini teman-teman bisa berbeda. Contohnya, kalau tadi teman-teman bilang selamat pagi, tadi kan tangannya seperti ini ya. Nah, kalau orang Indonesia biasanya kalau menyapa, pagi Mbak Sisil, pagi Bu Suhaili, begitu ya. Nah, itu berbeda. Nah, kemudian kalau yang seperti ini biasanya kepada orang tua atau kepada ini ya, yang beda jenis atau bisa juga kepada pimpinan yang posisinya lebih tinggi, bisa seperti itu. Nah, kalau biasanya untuk orang yang lebih muda, jika bersalaman, mereka akan mencium tangan. Misalnya Mbak Irma itu my student, Mbak Irma itu siswa saya, mahasiswa saya. Maka jika bertemu saya, Bu Prima akan mengambil tangan dan langsung seperti ini, mencium seperti ini. Begitu ya. นะคะอย่างการทักทายของอินโดนีเซียก็จะแตกต่างกันกับของไทยใช่ไหมถ้า
ถ้าของไทยเนี่ยเราก็สวัสดีแบบนี้ไปเลยใช่ไหมคะแต่ของอินโดนีเซียเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าสวัสดีเราก็จะทำแบบนี้ใช่ไหมคะสวัสดีสวัสดีอะไรก็ได้นะคะเขาก็จะทำการด้วยบาทเนาะแล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่กว่าแบบเนี้ยเราก็จะพนมมือนะคะอินโดนีเซียเขาก็พนมมือเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเหมือนแล้วก็บางทีก็ถ้าสลับกันก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอายุเขาก็จุดมือด้วยแล้วก็จะเอามือเข้ามาแล้วก็จุดด้วย Oke. Ya. Baik, kita lanjutkan. Cross cultural communication ini penting sekali teman-teman karena bisa ini ya, saya ambil yang bawah, pick up cultural tips ya, do's and don'ts. Jadi apa yang boleh dan tidak boleh dilakukan. Ini penting sekali. Misalnya, nanti saya bahas langsung ya, Bu Suhaili. Di Indonesia, budaya komunikasi yang penting itu ada 4 teman-teman. Ada 1 bahasa basa-basi, chit chat, small talks ya. Kemudian ada implikatur, kemudian yang ketiga itu etika atau norms, norma, dan yang keempat stereotype. Ini hal-hal penting yang ada di masyarakat Indonesia dan banyak digunakan oleh masyarakat. Tetapi yang akan kita bahas di sini nanti, karena waktunya sangat terbatas, kita ambil 2, yaitu basa-basi dan etika. Boleh dibantu Bu Sahili? ที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มีมารยาทหลักๆในการสนทนานะคะ4 อย่างที่เราให้เราดูนะคะภาษาบาซีอินทิกาตัวเอติกาแล้วก็อีกอันหนึ่งใช่ไหมคะสเตอริโอไทป์แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ก็จะอธิบายให้เราฟังเนี่ยนะคะก็คือ2 อย่างนะคะภาษาบาซีกับเอติกาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า2 อันนี้คืออะไรนะคะ Oke, baik. Kita bahas teman-teman ya. Secara umum basa-basi itu adalah ini ya. Saya coba Bu Suhaili, saya coba cari translate yang bahasa Thailand, semoga benar, kalau kurang pas nanti diberitahu ya. Basa-basi itu kalimat-kalimat yang tidak punya goals, tidak punya tujuan. Jadi hanya untuk menunjukkan keakraban, untuk menunjukkan keramahan dan perhatian kepada orang lain. Tapi sebenarnya tidak punya tujuan tertentu. เหมือนที่เขาเขียนมานะคะก็คือบาซาบาซีหรือว่า small talk ใช่ไหมคะ small talk ก็คือคำพูดสั้นๆนะคะที่บางทีก็ไม่ต้องตอบก็ได้ใช่ไหมคะอาจจะมีความหมายเป็นการทักทายเหมือนเราเจอกันแป๊บเดียว2 วิเนี่ยเราจะทักเพื่อนว่าอะไรมันดีกว่าเนี่ยใช่ไหมนะคะแล้วของอินโดนีเซียก็มีเหมือนกันอย่างเราไม่ได้จะมานั่งสนทนากันยาวๆแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็นั่งทักทายกันแบบเดินผ่านทักทายแบบนี้นะคะก็ภาษาไทยก็มีนะคะแต่เรามาดูกันภาษาอินโดนีเซียและกันบางทีคำทักทายคนหนึ่งพูดคนที่2ตอบที่นั่นจบใช่ไหมแล้วเราก็ไปทำธุระอื่นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะทักทายยังไงกัน Oke, baik. Kita coba contohnya ya, dalam bahasa Indonesia, Bu Prima akan praktik coba dengan Bu Sisil ya. Misalnya Bu Prima bertemu Bu Sisil, lalu Bu Prima bertanya, Bu Sisil, mau kemana? Where will you go? Ini ya, mau kemana? Bu Sisil jawab apa Bu Sisil? Contoh, Ke kampus atau ke kantin. ke kantin. Ya, Atau without ke, jadi only Ya, kampus, kantin. kantin. Atau bahkan teman-teman hanya ke sana, ke situ, ya, ke depan, gitu, ke belakang, seperti itu enough, cukup. Jadi basa-basi ini saya tidak akan tanya lagi ke Bu Sisil, ke kampus mana, dengan siapa, naik apa, begitu. Karena itu only chit chat. Jadi hanya untuk menunjukkan akrab ya, karena ini budaya ketika berkomunikasi dengan orang Indonesia. Responsnya itu short ya, responsnya itu pendek. Jadi kalau teman-teman menjawab, oh saya mau ke kampus, mau kuliah bahasa Indonesia di UNESA, saya akan ke sana naik mobil, seperti itu justru tidak tepat, justru salah. Karena memang hanya basa-basi itu tidak menginginkan informasi lebih, hanya chit-chat, hanya basa-basi saja. Ini budaya masyarakat Indonesia ya. Teman-teman kalau sudah datang ke Indonesia, Bu Suhaili kan sudah di Indonesia ya, pasti semua orang akan tanya, mau kemana? Dari mana? Mau kemana? Dari mana? Seperti itu. Boleh ditransfer Bu Suhaili? เข้าใจแล้วเมื่อกี้เข้าใจอยู่นะโอเคนะคะก็เป็นคำทักทายสั้นๆนะคะอย่างมาประมาณนั้นไปไหนเหมือนบ้านเราถ้าเราเจอเพื่อนไปไหนเหมือนขับรถสวนกันอย่างนี้ไปไหนแล้วเพื่อนเราจะตอบว่าอะไรเหมือนเรากำลังขับรถแล้วก็เห็นกันแล้วเห็นจากระยะไกลอย่างนี้นะคะแล้วก็รุ่นก็ทักชลดาไปไหนแล้วชลดาก็
มหาลัยอย่างพวกเราก็มุ่งหน้าไปมหาลัยเลยใช่ไหมคะอาจจะไม่ต้องบอกว่าไปคณะไปทำอะไรไปอะไรนู่นนี่นะเราเป็นคำถามที่บอกกว้างๆนะคะคำตอบกว้างๆเหมือนกันนะคะเป็นตัวเหมือนกันไม่ไปนะคะอย่าง Oke, kita akan coba contohkan respons yang benar dan respons yang salah ya. Mbak Irma, Mbak Rina bisa beri contoh kalau respons yang benar seperti apa, kalau versi mahasiswa ya, dan yang salah seperti apa. Boleh, silakan. Ya, yang benar. Mau kemana? Mau ke kampus. Yang mau kemana? Mau ke kampus nih. Mau kuliah, ada kuliah pagi. Oke, sudah ya. Jadi kalau basa-basi teman-teman, sebenarnya orang lain itu tidak sungguh-sungguh ingin tahu kalian mau kemana, dari mana, atau informasi banyak. Itu hanya culture, Indonesian culture. Jadi ini dikaitkan dengan politeness ya, dengan sopan santun. Ketika kalian menyapa, itu dianggap sopan oleh orang Indonesia. Nah, teman-teman yang dari Thailand kalau datang, nanti bisa menyesuaikan seperti itu. Ya, ini sama dengan yang kedua teman-teman. Nah, yang kedua basa-basi yang kedua adalah mau ku bantu. Ini kalau bahasa Inggrisnya apa Mbak Sisil? Can I help you? Can I Or how help can I you? help you? Mhm. Oke, how can I help you? Nah, ini kan wah ini offering ya, ini tawaran ya, menawari bantuan ya. Tetapi teman-teman harus perhatian bahwa sometimes ini not really want to help you ya. Kadang-kadang ini hanya basa-basi ya. Jadi yang sopan itu coba ditolak terlebih dahulu karena biasanya komunikasi masyarakat Indonesia itu indirect ya, tidak langsung ya. Jadi misalnya Bu Prima membawa buku yang sangat berat begitu ya. Lalu Bu Sisil ini teman Bu Prima misalnya ya. Terus Bu Sisil melihat Bu Prima akan mau ku bantu begitu. Sopan santunnya, kesopanannya, politeness in Indonesia itu Bu Prima akan menolak, "Oh, tidak usah, makasih." Walaupun ini berat sekali sebenarnya ya. Nah, lalu untuk Bu Sisil dia akan tanya lagi, "Gak apa-apa. Ayo, ku bantu." Oh baik, terima kasih. Baru menerima ketika ditawari lagi ya. Tapi kalau tawaran pertama, mau ku bantu. Oh iya, ini berat sekali. Tolong bantu dong. Itu tidak sopan ya. Ini sama kalau ditawari yang ketiga itu, ayo makan. Misalnya Bu Prima membawa makanan ya. Bu Prima membawa makanan ini. Bu Prima sedang makan, lalu ada Bu Suhaili. Bu Suhaili, ayo makan. Kalau menerima langsung, itu dianggap tidak sopan ya. Walaupun ini tawaran kalau diterima itu mungkin dianggap, oh iya saya menerima. Nah, tetapi justru ini tidak sopan. Karena apa? Karena mungkin Bu Prima misalnya hanya punya 1 ayam. Kalau Bu Suhaili, oh iya mana, terima kasih. Wah, terus Bu Prima makan apa? Kan begitu ya. Nah, Bu Suhaili bisa ini ya ditransferkan ya. เมื่อกี้เขาให้ตัวมา2ตัวอย่างใช่ไหมแบบที่สุภาพกับแบบที่ไม่ค่อยสุภาพนะคะแล้วเขายกตัวอย่างแน่นอนอะไรคะเมื่อกี้เขาถามว่ามาคุบ้านตู้ใช่ไหมให้อันช่วยไหมแล้วคำสุภาพก็คือไม่เป็นไรขอบคุณที่รับทราบมากาซีนะคะก็ในนี่คือคำสุภาพแต่ว่าถ้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรมาเดี๋ยวช่วยถ้าเขาบอกครั้งที่2อ่ะอันนี้ให้ช่วยได้นะคะแต่ว่าครั้งแรกที่ตอบเราจะต้องปฏิเสธก่อนอันนี้ก็คือคำมารยาทของมาเลเซียเลยอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างถือหนังสือมาใช่ไหมคะที่บัตรปีมาเขาบอกมานะคะก็คือถือหนังสือมาแบบหนักมากเลยแล้วทีนี้แล้วเราก็ถามว่าให้ช่วยไหมใช่ไหมคะที่บ้านตู้แล้วคนที่ถือหนังสือมันหนักเนี่ยมันหนักก็จริงแต่เราจะต้องปฏิเสธก่อนนะคะเราต้องบอกว่าไม่เป็นไรที่ดักซ่าเป็นมาเลเซียอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราเจอแต่ถ้าเขาพูดว่าไม่เป็นไรมาช่วยถ้าแบบนี้ให้ช่วยได้นะคะแล้วตัวอย่างที่2ก็คือไอ้ที่ชวนกินข้าวเมื่อกี้ใช่ไหมคะเลยลุงมาเร็วมากินแล้วเลยลุงจะบอกได้ไหนมันก็มีมารยาทสิใช่ไหมแล้วฉันจะกินอะไรล่ะประมาณนี้นะคะฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยเราต้องตอบปฏิเสธก่อนนะคะแล้วครั้งที่2ถ้าเกิดว่าเขาอยากให้เรากินจริงๆเขาก็จะชวนอีกรอบหนึ่งอันนั้นก็คือเขาชวนกินอันนี้คือมารยาทเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยมารยาทของอินโดก็คือครั้งแรกปฏิเสธครั้งที่2ถ้าเขาชวนอีกค่อยตอบรับนะคะ
นะคะประมาณนั้นเลยเนาะเหมือนไหมคะใช่แล้วก็ชวนก่อนแล้วถ้าเขาง้อแบบชวนไปชวนอีกจะช่วยให้ได้อันนี้ก็แสดงว่าเขาอยากช่วยจริงๆแต่ว่ามารยาทก็คือเขาต้องเห็นว่าถือหนังสือหนักแล้วเขาต้องบอกว่าไม่ช่วยไหมโปรดแต่จริงๆเขามีธุระอื่นหรือว่ายังไงอันนั้นเราเองก็ยังไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าเขาขอครั้งที่สองขอช่วยเราอีกทีหนึ่งครั้งที่สองแบบเนี้ยนะคะอันนี้ก็คือว่าเขาอยากช่วยจริงๆแสดงว่าเขาว่าเขาอยากให้เราไปกินข้าวด้วยจริงๆนะคะประมาณนั้นโอเค Oke, sudah Bu Suhaili? Nanti kalau ada pertanyaan nanti ya kita diskusi ya. Oke, itu yang pertama ya teman-teman. Jadi basa-basi. Jadi empat budaya komunikasi tadi bisa dikaitkan dengan sopan santun ya, politeness di Indonesia. Yang pertama basa-basi, kemudian yang kedua kita akan membahas etika, ethics ya, atau norms atau etika. Nah, ini ada banyak etika di Indonesia yang teman-teman harus tahu. Yang pertama, misalnya etika bertemu ya, bertemu. Etika bertemu ini kalau dalam bahasa Inggris disebut apa, Mbak Sisil? Greetings kayaknya. Greetings ya, Greet- salam ya. Nah, ketika bertemu orang ini menyapa ya, greetings. Di Indonesia itu seperti apa ya, wajib begitu ya, harus, it is a must ya, harus menyapa orang lain ketika bertemu. Dan biasanya menggunakan halo, hai, Bu Suhaili gitu ya. Walaupun kita capek sekali, walaupun kita tidak punya uang, walaupun sedang sedih, tapi ketika bertemu dengan orang yang kita kenal, ini harus menyapa karena itu sopan santun, politeness. Dengan sapaan-sapaan yang singkat. Ya, Bu Saili, ya, itu. Itu saja cukup. Nah, itu tanda bahwa teman-teman tuh sopan santunnya ada ya, sopan begitu. Boleh Bu Saili? นะคะเอติก้าก็คือจริยธรรมใช่ไหมคะก็คือสิ่งที่แบบคนอินโดนีเซียเขาก็ทำกันเป็นเรื่องปกตินะคะอย่างอันแรกเนี่ยเขาก็อธิบายให้เราฟังเกี่ยวกับการทักทายนะคะมันไม่ใช่มารยาทในที่ประชุมนะแต่มันเป็นการทักทายแต่ว่าเราเจอกันแบบนี้นะคะแล้วก็เหมือนเมื่อกี้เปิดประตูมาปุ๊บสวัสดีค่ะใช่ไหมคะอันนี้ของไทยนะคะแต่ถ้าของอินโดนีเซียนะคะพอเปิดประตูมาปุ๊บเปิดประตูเข้าห้องมาปุ๊บเราก็นั่งกันอยู่เลยใช่ไหมคะเปิดปุ๊บแล้วเราก็เจอกันก็ไฮสวัสดีอะไรวันนี้นะคะก็สวัสดีอะไรก็ว่าไปนะคะก็เป็นการทักทายแบบสั้นๆไม่ว่าเราเหนื่อยมากก็ตามเมื่อเราเดินเมื่อกี้แต่เดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์ใช่ไหมแล้วอาจารย์จะลงลิฟต์แบบนี้นะคะแล้วถ้าเราเจอคนอินโดถ้าเรารู้จักนะคะเราก็ทักทายเราโบกมืออะไรก็ว่าไปนะคะแต่ว่ามันก็ต้องพูดสักคำหนึ่งสองคำก็อย่างน้อยก็ไฮอะไรประมาณนี้นะคะ Terima kasih, kita lanjutkan. Yang kedua, etika berpakaian. Ya, etika berpakaian ini penting teman-teman. Ya, walaupun ini tidak ngobrol-ngobrol, tetapi teman-teman berpakaian ini sangat sangat diperhatikan di Indonesia. Nah, standar sopan santun, politeness-nya ya, kalau di Indonesia itu berpakaian pada umumnya tertutup, teman-teman. Jadi yang dimaksud tertutup itu adalah kalau memakai celana atau rok itu paling batasnya itu lutut, Bu Suhaili. Jadi harus di bawah ya, bukan di atas ya, harus di bawah lutut. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, bajunya tidak terlalu tipis begitu. Nah, kemudian yang ketiga, bajunya tidak transparan. Nah, itu etika berpakaian. Kalau teman-teman menggunakan pakaian seperti itu, mungkin teman-teman bisa. Tetapi ketika teman-teman lewat, itu orang-orang akan melihat seperti mungkin tidak menegur, tetapi melihat seperti aduh something wrong with me, begitu ya. Nah, jadi untuk etika berpakaian teman-teman, karena saya tahu kalau di Thailand itu kan agak berbeda ya, Bu Suhaili ya, utara dan selatan ya. Nah, ini teman-teman yang mau datang ke Indonesia atau bermain atau belajar di Indonesia juga harus memperhatikan ini. นะคะอันนี้ก็จะเป็นมารยาทในเรื่องของการแต่งกายนะคะถ้าเราไปอินโดนีเซียเนี่ยเราจะต้องแต่งตัวยังไงนะคะส่วนหนึ่งเลยที่เขาบอกก็คือว่าประเด็นก็คือถ้าเป็นกางเกงหรือว่ากระโปรงนะคะก็ต้องเลยเข่านะคะแล้วก็ยังต้องไม่บางเกินไปเสื้อผ้านะคะและอีกอันนึงก็ไม่บางเหมือนกันไม่โปร่งใสเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะก็ต้องปิดนิดนึงนะคะแต่ว่าแขนอะไรไม่เป็นไรนะคะก็ในเรื่องขาอย่างเดียวนะคะประมาณนี้นะคะเหมือนถ้าเราอยากจะไปอินโดนีเซียเราก็ต้องรู้ตรงนี้นะคะว่า
ไม่ใส่กระโปรงเกินมาจากเขานะคะก็จะต้องเป็นเขาเรียกอะไรนะคะแบบเป็นทางการนิดนึงอย่างเรามาเรียนหรือว่าอะไรแต่ถ้าเราเที่ยวอะไรคือได้หมดนะคะเหมือนถ้าเราไปมหาวิทยาลัยไปเจอผู้ใหญ่ไปเจออะไรนู่นนี่นั่นประชุมอะไรแบบนี้นะคะก็คือต้องเลยเขานะคะแล้วก็เสื้อผ้าก็ต้องไม่บางเกินไปแต่ว่าถ้าเราไปเที่ยวอะไรก็ใส่ได้หมดนะคะอาจารย์ก็มีเพื่อนเขาก็ใส่อันนี้ก็คือไม่เป็นไรนะคะด้วยใส่ได้หมดเลย Oke. Ini untuk tambahan kalau baju itu, oh ya. Sudah Bu Suhaili? Oke. Ya sudah. Kalau tambahan untuk baju itu biasanya untuk formal situation, misalnya teman-teman di office atau di school atau di kampus begitu ya. Teman-teman itu harus pakai baju yang berkerah, tidak boleh kaos dan harus ada lengannya. Jadi misalnya tank top atau yang kelihatan ini ya, lengannya itu tidak boleh. Jadi harus menutup ini sampai ke siku begitu. Begitu. อันนี้ก็เพิ่มเติมมาให้เรานะคะอย่างถ้าเราอยู่ในมหาวิทยาลัยเป็นเจ้าผู้ใหญ่หรือว่าอะไรนี่นะคะประเด็นก็คือต้องเป็นเสื้อคอปกนะคะจะต้องไม่ใช่เสื้อยืดนะคะต้องมีปกคือถ้านั่งเรียนเนี่ยอาจารย์ก็เคยมานั่งเรียนที่อินโดนีเซียแล้วก็เขาก็จะวงเล็บไปเลยเสื้อคอปกก็จะเขียนนั้นเลยจริงๆเสื้ออะไรก็ได้แต่ว่าคอปกนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นแขนเสื้อนะคะต้องไม่ใช่แขนต้องมีแขนลงมานิดนึงก็ไม่ได้เต็มนี้นะคะแต่ว่าต้องปิดตรงเนี้ยนะคะไอ้ส่วนแขนนั้นดูนิดนึงนะคะอาจจะไม่ต้องถึงศอกก็ได้ก็เทียบนี่แหละนะคะเสื้อปกตินะคะปกติต้องปกเขาจะเขียนมาเลยว่าปกจะต้องเป็นคอที่เป็นปกออกมานะคะอะไรนะมันต้องเป็นทางการเท่านั้นอย่างมีการประชุมมีพิธีการหรือมีร้องเพลงชาติอะไรนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็ถ้าเป็นห้องเรียนท่าการก็บอกว่าไม่เป็นไรแบบนี้ก็คือได้นะคะแต่ว่าถ้าเหมือนแบบทางการแบบนี้เขาก็จะวงเล็บมาให้แล้วเหมือนเขาก็จะแจ้งผู้เข้าร่วมแล้วว่าพอปลุกนะนะคะเหมือนถ้าอาจารย์มหาวิทยาลัยบางคนเขาก็เคร่งนิดนึงเขาก็จะเขียนว่าพอปลุกแต่ปกติก็เหมือนเวลาโซหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเป็นพิธีการแบบนี้ Baik, selanjutnya tentang etika bertamu ya, teman-teman. Apa Mbak Sisil istilahnya kalau etika bertamu ya? Kalau bertamu ke orang lain kan juga harus ini ya, ada etiknya ya. Maybe visiting Visiting, oke. ya relatives Berkunjung atau ya. visiting friends ya. Berkunjung. Nah, bertamu ya teman-teman. Bertemu itu greetings ya, bertemu dan bertamu beda ya, walaupun sedikit mirip. Nah, etika bertamu itu teman-teman, kalau di Indonesia ini biasanya berbeda ketika kita bertamu kepada orang yang usianya sama, ke friends gitu ya, ke teman, dan bertamu kepada orang yang lebih tua, misalnya ke dosen, ke guru, atau ke bos begitu. Kalau kepada teman sesama, kalian maybe itu bisa datang kapan saja. Anytime, misalnya pergi ke kos teman, ya ke asrama, itu mungkin bisa. Tetapi jangan sampai kalian datang ke rumah dosen, guru, ya, kalian memberi surprise, Bu, saya datang. Nah, itu sangat tidak sopan, ya. Bahkan kalian harus membuat janji kapan bertemu, pukul berapa bisa, begitu ya. Dan bisa ditambahkan membawa oleh-oleh. Ya, biasanya Mbak Sisil kalau pergi ke orang lain ya yang lebih tua, orang tua atau dosen itu Mbak Sisil biasanya bawa apa, Bu Sisil? Biasanya tergantung ya untuk acara apa. Jika untuk acara mungkin acara berdoa bersama atau syukuran begitu, to praise the Lord, maybe I would usually bring some cakes atau fruit Ya, platter ya, buah atau mungkin kue, kue. snack. Ini yang paling general, Bu Ya. Suhaili, teman-teman. Jadi orang Indonesia biasanya kalau mau berkunjung, kalian takut, oh ini yes or no ya. Biasanya bawa kue atau bawa buah itu pasti oke ya, pasti diterima karena umum ini. Oke, bisa ditransfer dulu, Bu Suhaili. ที่เราพอเข้าใจไหมคะอันนี้นะคะกับเอติกาเบอร์ตมก็คือการที่ไปพบเจอใช่ไหมคะแล้วเขาก็แบ่งออกมาสองประเภทพบเพื่อนกับพบผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ก็รวมทั้งอาจารย์รวมทั้งพ่อแม่เพื่อนมาซักอะไรนี่นั่นนะคะทั้งหมดเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยการไปพบเพื่อนเนี่ย
ไปพบเมื่อไหร่ก็ได้ไปกับเพื่อนเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะเราก็ไปเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะว่าเราไปกับเพื่อนแต่ถ้าเราไปพบผู้ใหญ่ เราต้องนัดไม่พบนะแล้วปกติแล้วนัดแล้วไม่พอนะคะต้องไม่ไปมี10 นิ้วต้องยิ้วไปด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างน้อยนะคะ ก็ต้องเป็นขนมหรือว่าผลไม้ที่สามารถหาได้ทั่วไปนะคะก็อันนั้นก็คือทั่วไปเลยแต่ว่าเหมือนถ้าเหมือนกับว่าเหมือนอาจารย์จะไปเจอคณะบดีอย่างนี้นะคะซึ่งอยู่หาดใหญ่แล้วอาจารย์ก็เอาของหาดใหญ่ไปฝากแบบนี้ก็จะน่ารักกว่าเพราะว่าเราเอาของจากพื้นที่บ้านเราแบบนี้ไปให้เขาใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าหรือถ้าเป็นคนเชียงใหม่ด้วยกันอาจารย์อยู่ที่นี่จะเจออาจารย์ที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะเราเอาอะไรก็ได้ในเชียงใหม่นะคะก็ปกติก็จะเป็นผลไม้หรือว่าขนมอะไรประมาณนั้นนะคะได้ya. Oke, kita lanjut tentang etika bertamu ya, masih ada. Jadi misalnya teman-teman sudah sampai di pintu rumah, ini mana ini kelihatan nggak? Di pintu rumah begitu ya. Kita biasanya pakai Assalamualaikum atau selamat pagi, selamat siang begitu. Teman-teman akan mengetuk dulu ya, tok tok tok, Assalamualaikum gitu. Dan tunggu dulu, mungkin 1 menit. Jika not respon, tidak ada respons dari pemilik rumah, tunggu dulu. Kemudian ketok lagi, tok tok tok, Assalamualaikum, selamat pagi. Gitu. Kemudian ditunggu dulu, dan sopan santunnya biasanya kami menunggu sampai 3 kali, Bu Suhaili. Jadi sudah 3 kali, tetap tidak ada jawaban, mungkin teman-teman bisa menulis memo atau pergi ya, kembali ya, berarti sedang tidak ada atau sedang sibuk atau memang tidak ada orang. มารยาทที่เราไปยืนบ้านนะคะปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องพอเราไปถึงประตูเนี่ยนะคะเราเข้าประตูก็ได้หรือว่าเราให้สลับก็ได้นะคะถ้าเรารู้ว่าเขาเป็นคนอิสลามแบบนี้นะคะเราก็ให้สลับแต่ถ้าไม่ใช่อิสลามเราก็สลามัตตายมีอะไรก็ได้นะคะแล้วก็ปกติเนี่ยเข้าประตูก็เข้าครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดก่อนนะคะไม่ใช่กลัวแบบเพราะอยู่นั่นแหละ5 นาทีก็นะคะแบบนั้นก็ไม่ได้นะคะเราก็เข้าไปก่อนก็ใช่ไหมคะแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็รอฟังก่อนนะคะแล้วถ้าเขาไม่ตอบแล้วก็เข้าใหม่รอบที่2นะคะก็จะไม่ได้พูดอะไรก็ว่าไปนะคะจะมาตายดีแล้วก็รอก่อนนะคะแล้วก็เคาะรอบที่3นะคะเคาะถึง3 รอบถ้าเขายังไม่ตอบยังไม่มีแบบเสียงอะไรออกมาเลยนะคะก็ให้เราเขียนโน้ตไว้ก็ได้นะคะแล้วก็หรือไม่ก็ให้มาใหม่กลับไปก่อนแล้วก็ค่อยมาใหม่เพราะว่าอาจจะไม่มีเจ้าของบ้านอยู่ประมาณนี้นะคะ Oke, setelah dibukakan pintu, ya, open the door, kemudian kalian tunggu, ya, jangan duduk walaupun ada kursi, jangan langsung masuk atau jangan langsung duduk. Tunggu dulu sampai disilakan masuk. Misalnya, silakan masuk, kalian masuk. Lalu silakan duduk, kalian baru duduk. Itu sopan santun ya teman-teman. Walaupun kalau kalian datang langsung duduk atau langsung masuk itu mereka kami tuh biasanya tidak akan ngomong ya Bu Sisil ya, tidak akan menegur, kenapa langsung masuk, kenapa langsung duduk, begitu, tidak menegur. Tetapi kami hanya di dalam hati, kok tidak sopan ya, begitu ya. Jadi teman-teman setelah disilakan masuk, itu silakan masuk, dan silakan duduk, itu silakan duduk. duduk ก็เลยแปลว่านั่งนะคะแล้วก็ปกติแล้วเวลาเราถ้าเขาเปิดประตูมาให้แล้วนะคะเราต้องรอให้เขาเชิญเข้าก่อนนะคะเชิญเข้าค่ะถ้าเขายังไม่เชิญยังไม่ต้องเข้านะคะปกติจะเป็นแบบนั้นนะคะทีละกันมาสุดถ้าเขาไม่พูดคำนี้ก็ไม่ต้องเข้าก่อนนะคะแล้วก็พอเราไปถึงหน้าโซฟาแล้วเนี่ยหน้าเก้าอี้แล้วแบบนี้นะคะอย่าเพิ่งนั่งจนกว่าเจ้าของบ้านจะเชิญนั่งจนกว่าเขาก็บอกว่าทีละกันดูนะคะเชิญนั่งแต่ถ้าเขายังไม่บอกให้นั่งเนี่ยอย่าเพิ่งนั่งนะคะนี่เป็นมารยาทนะคะเหมือนที่ไทยไหมคะก็ได้อยู่นะไม่รู้เหมือนกันนะคะประมาณนั้นนะคะถ้าคนอินโดนีเซียก็แบบเราต้องรอให้เขาเชิญเข้าแล้วก็เชิญนั่งใช่นะคะต้องให้เจ้าบ้านบอกก่อนนะคะต้องให้ผู้ใหญ่พูดก่อน Oke, nah kita lanjutkan. Biasanya setelah duduk, pemilik rumah, namanya kita sebut tuan rumah ya, tuan rumah itu akan bertanya, mau minum apa? Ini sopan santun Bu Suhaili teman-teman. Pasti akan bertanya, walaupun di belakang di dapur itu tidak ada kopi, tidak ada teh, belum membuat ya, pasti akan tanya, mau minum apa? Begitu.
Dan kalau sopan, teman-teman, remember untuk indirect ya, indirect communication ya. Jadi menolak dulu. Oh, tidak usah repot-repot. Oh, nggak usah, nggak apa-apa, begitu. Nah, tetapi sopan santun untuk tuan rumah, untuk pemilik rumah, harus tetap menawari. Oh, saya ambilkan teh ya, saya ambilkan air ya, saya ambilkan kopi ya, seperti itu. Nah, kalau teman-teman langsung menerima, misalnya mau minum apa, mau minum teh, itu dianggap jawaban yang tidak sopan. Bisa dikasih contoh Mbak Rina, Mbak Irma, antara yang sopan dan tidak sopan, silakan. Mau minum apa? Nggak usah, makasih. Yang salah. Mau minum apa? Mau es teh? Mau es teh aja. Jadi kalau contoh seperti itu teman-teman, kalau ditanya mau minum apa, itu menolak dulu. Oh nggak apa-apa, nggak usah, begitu ya. Makasih. Nah, walaupun teman-teman haus sekali, tetap jawab nggak usah, makasih. Nah kalau jawab saya mau es campur, saya mau es teler, saya mau es teh, ini bukan restoran ya, jadi tidak sopan menjawab seperti itu. Oh silakan apa aja boleh begitu ya. Itu boleh. Silakan Bu Suhaili. นะคะเวลาเราไปที่บ้านของเพื่อนหรือว่าบ้านของอาจารย์หรือว่าบ้านของใครก็ตามนะคะเวลาที่เขาถามว่าดื่มอะไรไหมนะคะเราต้องปฏิเสธก่อนนะคะมารยาทก็คือไม่เป็นไรนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่น้ำมากก็ตามจะหาน้ำมากก็ตามนะคะเราปฏิเสธก่อนนะคะแล้วเขาก็จะบอกว่าหรือว่าเอาน้ำชาดีไหมหรือว่าเอาอะไรดีไหมเดี๋ยวเขาก็จะบอกมานะคะจนกว่าก็คือประโยคแรกต้องปฏิเสธก่อนนี่คือมารยาทนะคะมันไม่ใช่ร้านอาหารที่เขาจะถามว่า รับอะไรไหมคะรับน้ำดื่มอะไรไหมแล้วเราจะบอกว่าเอาน้ำชานะคะเอาน้ำต้มนะคะนะคะเพราะว่านี้เราเป็นแขกนะคะเราต้องปฏิเสธก่อนเป็นมารยาทแล้วก็ให้ทางบ้านเนี่ยเขาก็จัดมานะคะหรือว่าถ้าเขาบอกว่าน้ำชาดีไหมหรือกาแฟนะคะแบบนี้เราค่อยบอกว่ากาแฟดีกว่านะคะอันนี้บอกได้ค่อยเป็นประโยคที่สองไปแต่ประโยคแรกก็คือปฏิเสธก่อนนะคะนี่คือมารยาท Oke, jadi kalau sudah ada minuman atau biasanya kami akan memberi kue ya, Mbak Sisil ya, kue atau buah begitu ya sebagai hidangan, sebagai sajian. Lalu kami akan bilang, silakan dimakan atau silakan diminum. Teman-teman itu sopan jika teman-teman minum atau mengambil, tetapi jangan banyak-banyak ya. Jangan sampai minum 1 gelas sampai habis. Oh, enak sekali sampai habis ya, itu tidak sopan. Atau mengambil makanan itu agak banyak itu juga tidak sopan. Jadi mengambil aja sedikit. Kecuali jika ada alasan tertentu yang teman-teman misalnya alergi ya, alergi ya Mbak Sisil ya. Alergi atau misalnya sudah sangat kenyang, itu teman-teman bisa bilang alasannya. Give the reasons ya, beri alasannya. Oh mohon maaf, saya alergi kalau makan kacang, saya gatal-gatal, saya tidak bisa. Atau mohon maaf, saya tidak minum kopi, terima kasih begitu. Atau mohon maaf, saya baru makan banyak sekali, jadi saya kenyang sekali. Beri alasan agar tuan rumah tidak sakit hati ya, atau tidak marah, merasa, oh jangan-jangan kuenya tidak enak, jangan-jangan minumannya tidak bagus begitu. ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปบ้านเนี่ยเขาก็จะยกขนมมานะคะยกขนมยกน้ำมาให้นะคะแล้วปกติก็ขนมก็มีเยอะแยะนะคะเขาก็จะเอามาเสิร์ฟให้แขกนะคะแล้วก็น้ำด้วยแล้วเวลาเรากินเนี่ยเราอยากซดทีเดียวแบบปลื้ดไปเลยหมดแก้วหมดจอกแล้วให้เขามาเติมใหม่นะคะเราพยายามจิบทีละนิดเพียงถึงแม้ว่าเราจะหิวก็ตามนะคะแล้วขนมก็ไม่ใช่ว่าคุณมาตั้งไปเลยแล้วก็แบบฟาดเรียบอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะต้องแบบพยายามแบบกินทีละเล็กทีละน้อยก็อย่าไปกินเยอะนะคะมันก็เป็นมารยาท นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงที่เขาบอกเมื่อกี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้นะคะหรือว่าเรากินไม่ได้หรือว่าเราอิ่มแล้วเนี่ยเราก็บอกเขาได้นะคะว่าเนี่ยเราทำไมไม่กินถั่วแล้วก็บอกไปเลยว่าเราแพ้ถั่วนะคะก็เป็นมารยาทแล้วทำไมกินน้อยอ่ะว่าอุ้ยฉันเนี่ยอิ่มมากแล้วอะไรนี่นั่นเราก็บอกให้อยากให้เจ้าบ้านเนี่ยเขาน้อยใจว่าทำไมเราถึงกินน้อยบ้าง Baik, teman-teman itu saja Bu Suhaili untuk materinya. Sekarang bisa diskusi kalau ada pertanyaan, baru kalau sudah selesai nanti kita coba compare ya.
Baru saya akan menunjukkan video compare antara mungkin di Thailand juga, oh ada ini, oh sama, oh yang ini tidak boleh, tidak sama, berbeda begitu. Silakan teman-teman kalau ada pertanyaan atau boleh teman-teman juga membandingkan bagaimana budaya di Thailand ya. Tadi kita bahas etika dan dan basa-basi. Boleh dibantu ya Bu Suhaili ya. ใครมีคำถามอะไรบ้างมาเลยเดี๋ยวเขาจะช่วยกันตอบนะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมอินโดนีเซียอะไรที่เราฟังกันเมื่อกี้นะคะคุณยันเลยลูกมาเร็วเป็นไรคะใครมีคำถามอะไรบ้างเดี๋ยวทางอินโดนีเซียเขาจะตอบให้เกี่ยวกับวัฒนธรรมอินโดเรางงอะไรไหมคะแบบนี้ได้ไหมอะไรยังไงเร็วลองดูคุณสลาน ที่ทำที่สุดมันจะมี Boleh, ada yang mau bertanya? Ada yang bertanya, Bu Suhaili? Ini tadi ada yang tanya, tadi katanya kalau kita mau kasih tahu ya tidak,ใช่ไหมนะคะเราmahasiswa saya tanya kalau kita seperti dikasih bantu apa begitu ya, terus kita mau bilang tidak usah apa-apa, itu nanti pakai kosakata tidak saja itu bisa tidak, atau harus pakai kata tidak apa-apa atau tidak usah gitu. Oke, biasanya kita menggunakan tidak usah atau tidak perlu gitu, itu ditambahkan begitu ya, yang biasanya digunakan. Oh, tidak usah repot-repot gitu, tidak usah repot-repot, itu repot itu kan sibuk ya, Bu Suhaili. Jadi artinya repot itu actually itu sibuk. Jadi meaningnya adalah kalau kita jawab mau minum apa, mau ditanya mau minum apa, kita jawab minum teh. Nah, itu membuat tuan rumah akan repot karena harus membuat teh untuk kita. Jadi kita jawab tidak usah repot-repot gitu. Biasanya begitu kalau berkunjung ya. เราต้องพูดว่าไม่เป็นไรนะคะก็คือtidak apa-apa tidak bisaอะไรประมาณนั้นนะคะมันเป็นประโยคที่แบบดูฟังแล้วมันนิ่งนวลดีนะคะประมาณนั้นถ้า tidak อย่างเดียวมันจะแปลว่าไม่ใช่ไหมคะไม่เราจะไม่อะไรล่ะนะคะเขาก็จะถามว่าไม่อะไรนะคะแล้วก็ใช่ tidak bisa ก็ไม่เป็นไรเหมือนกันนะคะว่า tidak bisa. Oke, jadi teman-teman yang harus diingat adalah ketika menjawab walaupun itu negatif ya, negatif sentence ya, tidak itu kan negatif ya. Tetapi teman-teman harus senyum karena Indonesia cirinya itu kan senyum ya. Nah, Bu Sisil, teman-teman lihat Bu Sisil suka senyum, saya suka senyum. Jadi, oh tidak usah, nggak usah repot-repot begitu. Sambil tersenyum ya. Jadi itu menunjukkan bahwa oh sebenarnya ini hanya basa-basi, ini norma. Berbeda dengan ekspresinya mau minum apa? Tidak. Nah, itu tidak sopan ya. Jadi tetap tersenyum dan menyampaikan, oh tidak perlu, tidak usah repot-repot begitu. Bu Prima, boleh menambahkan sedikit? Ya. Can I add just a little bit? So other than saying no, selain bilang tidak, it may be better for you to also say terima kasih. Tidak usah, terima kasih. So don't forget about the terima kasih part. Just to appreciate the other speakers. Okay, no thank you. Tidak usah, terima kasih. Maybe that one. Oke, baik, terima kasih Bu Sisil. Ya, tidak usah, tidak perlu, makasih gitu. Makasih itu biar tidak ditanya lagi ya, biasanya begitu. Nah, ada lagi teman-teman? Kalau tidak ada pertanyaan, saya ingin teman-teman sharing ya. Mana yang kira-kira sama dengan Thailand culture ya, dan mana yang kira-kira berbeda? Boleh sharing teman-teman, boleh berbicara pakai bahasa Thai juga boleh Bu Suhaili. เขาอยากให้เราเนี่ยบอกความแตกต่างอันที่เหมือนกับที่ต่างจากวัฒนธรรมอินโดนีเซียที่เราฟังเมื่อกี้นะคะสามารถพูดออกมาได้เลยกันหัวตัวแทนนิดนึงสักคนสองคนก็ได้นะคะบอกอันที่เหมือนแล้วก็บอกอันที่ต่างนะคะสักสองคนก็ได้นะคะบอกเหมือนสักคนหนึ่งบอกต่างสักคนหนึ่งอะไรค่ะช่วยหน่อยเลยจะบอกภาพแรกเลยภาษาไทยเลยเดี๋ยวอาจารย์แปลให้ Boleh langsungได้ada mikrofonnya nyalakan.
Silakan baca kon. สำหรับวัฒนธรรมเหมือนของหนูนะคะก็คือการที่ไปมันอยู่ใกล้กันไหมแล้ว Oke. Tadi Namanya masuk siapa? Dari siapa? kon. Ini Wacarakon yang 650410282. Oh iya. Jadi bilangnya ada persamaan yang di Thailand sama di Indonesia waktu kita pergi di rumah teman atau di rumah orang tua begitu ya. Terus untuk makannya begitu, jangan terlalu cepat makan dan banyak makannya begitu. Ya. Sama ya, berarti sama. Ada yang sama dengan Indonesia dan Thailand ya. Oke, Ya. kalau yang berbeda apa teman-teman? Coba bisa sharing? โอเคอ่ะยังแตกต่างที่ไม่เหมือนกับที่อินโดนีเซียที่เราทำเมื่อกี้อ่ะโอเคสุรดาโอเค yang perbedaan satu lagi itu tentang bajunya. Yang Indonesia kan pakainya baju kerak yang gitu ya, dan tidak kaos begitu. Tapi kalau di Thailand kan bisa. Cuman nanti harus pakainya apa ini blazer ya namanya. Yang dibuat ya bisa pakai blazer atau bisa pakai kaos juga bisa. Kaos saja bisa ya? Iya bisa juga. Walaupun tidak ada keraknya. Tapi kalau lebih baik itu memang harus ada kerak dan ada blazer. Itu yang penting. Ada lagi perbedaan teman-teman? Indonesia Thailand? What about with the addressing system? Ketika menyapa, dalam bahasa Indonesia ada beberapa, seperti Anda, kamu, atau Bapak, atau Ibu. Kata Do ganti you ya? also have that ya in bahasa Sapaan kata Thailand? ganti. Betul. Apakah ada juga di bahasa Thailand? Misalnya Atau hanya you? kalau ke teman begitu ya, misalnya Bu Prima dan Bu Sisil misalnya berteman, usianya sama. Kamu sudah makan belum? Itu kamu. Tapi kalau misalnya Bu Sisil ini my lecturer, dosen saya akan Anda, tidak boleh kamu. Ya, karena Anda itu atau Ibu gitu ya. Bu Sisil, Ibu Sudah makan. Anda. Nah, kalau di Thailand bagaimana? Mungkin ada hal yang berbeda lagi? Tadi ada dari mahasiswa saya กี่ยวกับเรื่องอะไรนะเมื่อกี้ถือของyang untuk yang bantu begitu ya, yang tadi bisa saya bantu begitu. Kalau di Thailand kalau kita lihat temannya memang berat pegang bukunya begitu, bisa langsung bantu atau bisa langsung bagi tahu kepada teman untuk membantu kita begitu. Ya. Oh, berarti bisa ya. Misalnya Bu Suhaili bawa berat, Bu Suhaili langsung bilang, Mbak Prima, tolong bantu saya, begitu ya? Bisa ya? Oh, Ya, bisa dari kita sendiri atau bisa dari yang kasih tahu kita apa mau saya bantu tidak? Ya boleh, langsung begitu. langsung Tidak boleh ya?
tidak Nggak menentukan. apa-apa, tidak menentukan dulu begitu. Kalau Ya. yang dari orangnya, dari Bu Suhaili langsung minta bantuan juga sopan ya Bu Suhaili, boleh ya? Misalnya, Bu Prima bantu saya ini, begitu boleh ya? Ya boleh juga. Oke. Bu Sisil besok bisa saya praktek. Bu Sisil bantu saya ini Bu Sisil. Itu kalau di Indonesia, hah, kok nggak sopan ya begitu ya Bu Sisil? Betul, tapi tidak semuanya seperti itu kok. Bisa juga terkadang tergantung Kita itu kalau situasi, sudah ini ya, konteks. kalau sudah sangat akrab, kalau sudah sangat Mhm. akrab, friendship begitu, Bu Sisil bantu saya ini. Bahkan kalau seperti Bu Sisil saya pinjam uang, saya lupa nggak bawa uang, itu oke oke. Tapi kalau biasa-biasa saja, tidak terlalu dekat, tidak boleh ya, karena dianggap tidak sopan. Oke, teman-teman saya akan share video ya Bu Suhaili ya, karena waktunya kan agak cepat ya. Nah, ini bisa kelihatan ya, Bu Suhaili? Bisa? Ya, terlihat. Oke. Assalamualaikum. Selamat siang. Waalaikumsalam. Halo, Kak. Apakah kamu kesini sendiri? Iya, bisa. Aku sendiri. Kok rumah kamu sepi? Iya nih. Papaku lagi kerja, mamaku lagi ke pasar. Ayo masuk. Terima kasih, Siska. Nah, itu tadi teman-teman. Jadi teman itu tadi masuk ketika sudah dipersilakan masuk. Tapi kalau belum dipersilakan masuk, teman-teman tidak boleh masuk duluan ya. Nah, saya coba cari lagi. Ini sebentar, saya coba cek. Untuk etika yang berikutnya di hidangan atau minuman, kebiasaan masyarakat Indonesia kebanyakan menolaknya karena kita tidak ingin merepotkan tuan rumah, begitu. Lalu, jika tuan rumah yang ada dalam video tadi, bagaimana? Ya benar, kalimat yang ada kita Nah, simak saya formal coba cek. untuk Apakah besok kamu ada di rumah, Sis? Iya, besok aku ada di rumah. Nah, ini contoh yang membuat janji ya. Jadi tadi yang pertama itu contoh ketika dipersilakan masuk, ayo masuk, baru teman-teman masuk. Kemudian contoh yang kedua tadi membuat janji, besok kamu ada di rumah, walaupun dengan sesama teman, ya. Boleh ditransfer Bu Suhaili? ได้แล้วค่ะตอนนี้เมื่อกี้ที่เขาบอกก็คือว่าตัวอย่างที่ให้ดูใช่ไหมคะเป็นการที่แบบว่าครั้งแรกก็คือเป็นการเชิญให้เข้าแล้วก็เข้าไปเลยนะคะถ้าเขาเชิญให้เราเข้าแล้วก็อันที่สองเนี่ยเมื่อกี้ก็ยังไม่ให้เราดูน้องอ่านไม่เจอก็คือว่าจะเป็นการที่ผู้เจ้าบ้านเนี่ยยังไม่พูดให้เรายังไม่เชิญให้เราเข้าแล้วก็เข้าไปเลยอันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะเป็นมารยาทที่ไม่สุภาพนะคะต้องให้เขาเชิญเข้าก่อนนะคะอย่างนี้ Oke. Ini kelihatan Bu Suhaili? Nah, ini teman-teman contoh video lain yang basa-basi ya. Ya? Loh, kok nggak bisa? Sebentar. Saya coba. Saya share screen. Bentar. Nah, ini kelihatan Bu Suhaili basa-basi? Oke. Ya? Mau kemana? Mau ke kantin. Olah, oke, hati-hati. Baik. Oke, jadi teman-teman kalau yang tadi mau kemana, dari mana, itu biasanya, oh ya hati-hati itu apa istilahnya Mbak Sisil kalau biasanya dalam bahasa Inggris? Bisa be careful atau take care. Itu Ya. Ya, itu tambahan basa-basi juga ya sebenarnya ya. Tapi sering kita lakukan ya, Mbak Sisil ya, Bu Sisil ya. Misalnya, Bu Sisil mau kemana? Oh, mau pulang duluan. Oke, hati-hati. Nah, ini teman-teman tolong diperhatikan bahwa ini hanya basa-basi. Jadi memang sopan santunnya seperti itu. Jadi for example ini kasus ya Bu Suhaili. Misalnya nanti teman-teman, for example ini laki-laki dan perempuan, kalian ini pacaran misalnya ya. Jika ada orang lain menanyakan mau kemana ke
cowok atau cewek, ini tolong jangan marah. Loh, kenapa dia bertanya? Kenapa dia perhatian? Itu tidak ada maksud apa-apa. Hanya benar-benar basa-basi saja, hanya seperti say hello ya. Ini kadang-kadang ada juga yang salah paham Bu Suhaili. Oh, ini kok perhatian ke saya ya? Ini kok ingin tahu ya saya privacy saya begitu. Oke, bisa dibantu transfer ya Bu Suhaili. ก็จะเป็นการทักทายแบบสั้นใช่ไหมก็ไปไหนแล้วก็บอกว่าไปนู่นไปนี่อะไรแบบนี้แล้วก็สุดท้ายก็ฮัตตีก็คือแบบระวังด้วยอะไรแบบนี้แหละแบบเดินทางปลอดภัยนะถ้าบ้านเราใช่ไหมนะคะอินโดนีเซียก็จะสั้นอย่างbegitu. Nah, sudah ya teman-teman ya. Ada pertanyaan atau tidak? Karena waktunya sudah mau habis. ไม่มีya sudah. Oh, sudah. Baik, teman-teman. Nanti maybe insya Allah mungkin Agustus ya Bu Sisil ya. Nanti saya dan Bu Sisil kalau tidak ada kendala kami akan ke sana. Tetapi selama ini nanti teman-teman ada homework ya, ada PR. Teman-teman membuat short video pendek. Jadi role play boleh, terus di kantor boleh, di rumah boleh, di taman boleh. Coba buat video pendek. Tidak ada minimal maksimal waktunya ya. Nanti minta tolong Bu Suhaili dibantu mengelompokkan ya, mungkin dua-dua berdialog ya, dua-dua berdialog. Boleh tentang berpakai, boleh tentang basa-basi, boleh tentang etika ya. Nah, jadi kami ingin tahu teman-teman kalimatnya apa nih yang disampaikan kalau ingin basa-basi atau menggunakan etika ketika berkomunikasi dengan masyarakat Indonesia. Gitu ya teman-teman ya. Short video saja Bu Suhaili mungkin seperti tadi kan hanya 1 menit 2 menit cukup ya. Untuk Nanti saya jelaskan kepada ya. mahasiswa. Oke, baik. Oke, Bu Suhaili boleh ditanyakan apakah mereka tertarik atau baru tahu informasi ini atau sudah pernah membaca atau melihat di YouTube tentang informasi yang tadi? เราเคยรู้มาก่อนไหมคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาเอามาแชร์ให้เราbelum ini baru. Oke, baik. Teman-teman karena belajar bahasa Indonesia ya, semoga informasi ini bermanfaat bagi teman-teman dan nanti silakan datang ke Indonesia ya dan praktis ya dan langsung menerapkan seperti tadi agar teman-teman merasa lebih nyaman dan diterima ya dengan baik oleh masyarakat Indonesia. Bu Sisil ada tambahan silakan. Sepertinya cukup. Good luck with the assignment, just the short video to show that you have understood today's lesson dan juga untuk to implement about basa-basi dan etika di dalam berbahasa Indonesia. Oke. Terima kasih. Baik, terima kasih Bu Suhaili. Boleh Ibu tutup saja ya Bu Suhaili yang tutup ya. ค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกคนya terima kasih ya semua. Ini ada mahasiswa saya yang mau ke Indonesia. Nanti bisa kontak ya kalau misalnya ke Surabaya bisa bertemu kami ya. Oke, baik. Terima kasih banyak ya sampai ketemu lagi. Ya, Oke. Bu Suhaili kami tutup ya Zoom-nya.